Nyoe lôn cerita tambahan bacut. Ketika Abuya lulus jak keudeh u Mesir, Abuya Muda Wali teungoh sakét brat di ateueh kasô. Abuya Muda Wali teungoh di ateueh kasô, maka ketika Abuya Muhyiddin keuneuk beurangkat Jakarta, dari Jakarta menuju Mesir, gobnyan kalon ayah gobnyan teungoh sakét brat. Karena memang masa almarhum Abuya, rintangan nyang Abuya Muda Wali hadapi leubeh brat daripada geutanyoe. Kiban brat, man? Sihé. Awak Labuh Haji kan meusihe. Muntah kadang. Lôn na meurumpok sidroe murid Abuya Muda Wali, ayah Tuan Abu Madinah, Cik Baka. Kadang-kadang Abuya Muda Wali watèe seumeubeuet nyan teubiet darah. Ureueng kirém. Geutanyoe jinoe ka mangat tinggai pajoh gratis buet nyan ka habéh mandum. Nyoe ureueng awai. Ya? Almarhum Abuya ketika neukalon ayah beliau teungoh sakét lagèe nyan, karab hana jadeh jak Mesir. Karab hana jadeh. Pakon? Karena weueh neukalon ayah, kiban tajak mak ayah meunyoe ka lagèe nyan sakét, tajak geutanyoe hana paih. Maka almarhum Abuya Muhyiddin memberanikan diri, jak lakèe bak Abuya, lôn hana jadeh. Tapi Abuya Muda Wali peugah, nyak beurangkat. Beurangkat. Nah, nyoe lôn deungoe cerita langsung dari Abuya lôn tuan. Ketika keuneuk beurangkat, Abuya salam jaroe Abuya Muda Wali selaku ayah dan gurèe, maka icôm lah lé Abuya Muda Wali, mandum icôm, inoe icôm, inoe icôm lé Abuya Muda Wali, inoe mandum icôm. Trok bak dada icôm. Beurangkat nyak, semoga berhasil. Ingat pesan lôn tuan, nyoe pesan Abuya Muda Wali. Meunyoe meurumpok ulama nyang tawadhu, ulama nyang hana le peugah haba, neuduek lakèe doa. Meunyoe meurumpok ngon ulama nyang hana tawadhu, sabe peugah haba, menganggap droe paleng carông, debat. Bèk tuwoe dua boh kitab. Pertama, neumè kitab Al-Hikam sebagai pelindung iman, neumè kitab I'anatut Talibin sebagai pelengkap ibadah. Nyoe keuh dua boh kitab nyoe nyang almarhum Abuya mè, sehingga beliau sukses di Mesir. Mahasiswa dari Aceh pertama yang meraih gelar, ya, LC dalam bidang usul fiqh. Ya. Nyang keuneuk peugah mandum beureukat doa. Muphom adik-adik kan? Muphom kan? Harus tegas, kuat. Meunyoe geutanyoe jak beuet keunong teunak lé gurèe, nyan wajar, neulakèe lom gurèe, teunak lom gurèe, lôn ikhlas. Meunan laju kheun. Meunyoe jeuet neucok aju kayèe, neuseupom ju lôn, hana peue, hana masalah, lôn ikhlas. Nyang penting lôn doa gurèe sagai. Nyan meunan-meunan cara. Muphom? Meunan cara. Lakèe bak gurèe. Droe hana payah malém nunggu, hana peue malém. Meunyoe gurèe ka meudoa, Allah nyang menggerakkan tu. Kiban Allah menggerakkan? Bisa jadi jeuet keu malém, hana ileumèe, Allah jok ileumèe, nyang meunan maksud lôn. Hana teuh jak beuet I'anah, Allah jok untuk kudrat untuk jeuet baca I'anah. Walaupun hana jak beuet. Muphom nunggu? Muphom kan? Meunan beuh? Ikhlas, tabah, sabar, tegas, tegar, ya Allah. Lôn tamong bak dayah nyoe, ya Allah, seumata lôn bela agama Droeneuh, ya Allah. Hana laén. Maka neuridailah udép lôn, ya Allah. Neupeusaholah lôn tuan sajan ngon Rasulullah. Meunan cara doa bak Allah. Maka meurumpok teungoh ngon gurèe, gurèe jak teunak-teunak geutanyoe, tetaplah gurèe nyan kan beungèh geutanyoe bukan karena benci, karena mendidik. Ka meunan ku kan? Pane na benci gurèe geutanyoe. Tanda gurèe beungèh keupada geutanyoe, gurèe nyan hana peureumeun lé geutanyoe. Ubé galak-galak kah aju. Seumayang, seumayang, meunyoe hana, hana aju. Oh. Nyan ka bahaya meunyoe ka gurèe lagèe nyan. Tapi meunyoe gurèe ka mat awé, seumayang, seumayang, jak beuet, jak beuet. Nyan tanda gurèe mantong sayang pada geutanyoe. Ingat, pukulan gurèe nyan adalah doa. Ka deungoe? Ha. Bèk jiôh-jiôh contoh, lôn tuan contoh. Ha, lheueh hana malém lakèe doa bak Abuya, bak gurèe-gurèe, "Alhamdulillah, Allah menjadikan saya seperti ini." Adik-adik sekalian, baik yang santriwan dan santriwati, maka nyoe keuh yang dapat lôn tuan sampaikan, karena hana mungkin lôn tiep-tiep peugah haba, lôn harus berangkat Woe keudeh u banda. Maka hana laén peusan lôn tuan saboh sagai, jaga adab, jaga akhlak, dan terakhir selalu mengharap doa. إن الله وملائكته يصلون